Un cordial saludo di boso brother, colega Robert Hansen, cual awe meinta a bini pa aporta riba e malo cu ta azotando mundo, cual ta coronavirus. Nos sabi sigur cu e mundo ta hopi agita y hopi spanta door di e malesa cu a bini di repente riba cada un y ta azotando e mundo. Pero nos ta aporta pa nos por splica awe meinta riba e malesa ei. Y ta p'esei awe meinta nos sabi cu tur cos bon ta cuminsa cu Dios, cariñosamente nos ta baha nos cabes, cera nos wowo pa nos bay den un palabra di oracion. Dushi Jesus, awe meinta nos ta yama bo danki cu nos ta entre e bibunan. Cual awe meinta, Señor, bo ta bay usa nos maraviyosamente pa por splica, Señor, di e malesa cu ta atosando e mundo. Y nos ta pidi bo Spiritu Santo, cual ta e Maestro cu ta prepara curason di cada un di nos pa nos por comprende realmente e malesa cu a bini den e ultimo tempo aki, Señor. Tata, mi ta pidi tur e fabor y gracia aki, mi ta pidi, no pasobra tin nada bon di mi, ma mi ta pidi bou dje úniko nòmber, meimei sielu i tera, ku ta Kristu Hesus, nos Señor. Amèn. I awe mi ta presentá e orador, kual ta splika nos dje malesa ku ta asustando e mundu, kual ta nos sirbidor, Setni Sidora. Un saludo di bo sirbidó, ruman Setni Isidora, manera ku Robert a presentá kaba ora ei. Nos ta sumamente kontentu ku nos tin e oportunidat awe meinta di por aportá na e informashonnan ku ta wòrdu duná na e malesa ku ta asotá e mundu akinanan ku ta e malesa coronavirus. Awe meinta mi ta kere manera ku Robert a hasi orashon kaba, nos deseo ta pa kada un di nos ku ta skucha, no solamente ku nos skucha loke Dios ke bisa nos awe riba e dia aki, pero tambe ku nos por trata di hinka loke ku Dios bisa nos den práktika den nos bidanan. Si nos ban wak den Beibel, mi ke bisa bo ku e ta puntra nos coronavirus no ta un plaga, pero si e ta un pèst. Wak, un di e kosnan ku siguramente ku nos mester komprendé pasobra nos mira ku tin hopi hende konfundí ku e ta un plaga, nan ta bisa un plaga òf e ta un pèst. Nos kier pa bo sa awe ku coronavirus ta un plaga, un pestilensia. P'esei ora bo mira den Mateo 24 versíkulo 7, ora ku Hesus tabata duna e señalnan di fin di tempu, Beibel ta bisa nos pasobra nashon lo lanta kontra nashon i reino kontra reino, i na vários lugá lo tin hamber i temblor. Esei ta den den Beibel Santu. Pero den Beibel Reina Valera, 1960, ta bisa, Porke se levantará nashon kontra nashon i reino kontra reino, i habrá pestes. Kemende ta importante pa bo komprondé ku ora ku Hesus a predisí e señalnan di fin di tempu, ta importante pa bo komprondé ku Hesus a predisí ku nos komo ser humano mester enfrentá kiko? Pèstnan. Kemende ta importante esei pa bo komprondé ku Hesus a predisí ei. Pero apesar ku Hesus a predisí ku nos lo enfrentá pestilensianan, ta importante pa bo komprondé tambe ku e pestilensianan aki ta Satanas ta motivá nan. Ban wak kon e ta bis'el den e Palabra di Señor. E ta bisa ku nan tin diferensia. Ki diferensia tin entre un pestilensia òf un plaga? Anto ta importante pa bo komprondé ku un pestilensia ta wòrdu motivá dor di Satanas. Anto ta bisa nos, i plaga ta wòrdu motivá dor di Dios. Wak, e ta importante pa bo komprondé esaki tambe, pasobra pa nos komprondé coronavirus bon, bo mester sa ku e ta un pestilensia. I mi ke bisa bo awe awe ku si coronavirus ta un pestilensia, mi tin un bon notisia pa bo, ku Dios no ta bai para e enemigu sigui azotá e mundu aki ku e pèst aki. Ku siguramente Dios na Dios su tempu lo Dios bai. entrevení, sea ku Dios ta bai trese un medisina òf e ta hasi algu di la manera ku e ser humano por haña alivio for di e pestilensia. Ban wak kon e ta bis'el, ta importante pa bo komprendé ku nos tin un solushon. Esaki ta nifiká ku coronavirus ta un pèst. Anto tin un nota importante pa bo mira akinan, e ta bisa asina aki, Tur pestilensia tin miserikòrdia i grasia, i e plaganan ku si ta bai kai riba mundu ta sin miserikòrdia i sin grasia. Importante! Kiko mas? Esaki ta nifiká ku coronavirus lo wòrdu resolvé un dia den medisina. Wak, tin un parti importante pa bo komprondé ku e por bai tarda un tiki ku nos lo bai haña un medisina, pero nos Dios Todopoderoso, ku no ta esun ku ta motivá e malesa aki, pero ta e enemigu ta motiv'é, e no ta bai Dios no ta bai para man krusá pa e enemigu asina ei sigui reuná e rasa humano dor di e malesa aki. Esaki ta un bon notisia, pasobra Dios siguramente lo bai intervení. P'esei, bo san kurason no bira intrankil. Kere simplemente den Dios i kere den Hesus. Kiko mas importante, ta bèrdat? Kiko anto ta e problema di coronavirus? Kiko problema, ki problema nos tin ku coronavirus? Importante, bo wak ke ta bisa nos. Coronavirus ta un virus invisibel. E úniko kos ku nos por hasi kontra e virus ta di duna informashon tokante di dje. Wak, mi ke bo komprondé ku nos mester komprondé ku e virus aki bo no ta mir'é. I dor ku bo no ta mira e virus aki, tur loke ku nos por hasi pa informá e pueblo ta di duna informashon. Duna informashon i mas informashon. Kiko mas importante? Un kos ku ta sumamente remarkabel ta ku e ta bisa ku nos ta gradisí tur ku ta aportá na duna informashon tokante di e virus. Mi ke bisa bo ku nos gobièrnu ta hasiendo un gran trabou. Minister President Rhuggenaath ta traha todo por todo hunto cu su crew di otro ministernan, hunto cu Dòkter Gertsenbloed y e otro stakeholdernan ta haciendo un trabou maraviyoso na fabor di e pueblo akinan. Mi ke bisa bo mi rumannan, no tin ningun reclamo tocante di loke nan ta haci, pasobra tur loke cu nan ta haciendo n'e momentonan aki ta pa duna aporte pa yuda pa asina e viro aki no sigui implementa y sigui haci mas hende malu. Esey ta un handklap. Nos mester duna esey na nos gobernantenan. Pero apesar di esey, ban wak ke ta bisa nos. E informacionnan aki cu ta worde duna door di tur e stakeholdernan, no, nos ta yama nan informacionnan fisica moral. Ta importante pa bo komprondé ku den e tempunan aki pa bo tene distansia. Wak, ta importante pa bo komprondé ku ora un hende tosa, pa bo tosa den nan. Wak, ta importante tambe pa bo komprondé e informashonnan aki pa bo laba man ora ku bo yega kas òf unda ku bo yega bo laba man, pasobra e viro bèrdat e ta penetrá via di e sistemanan aki. Kèmende e informashonnan ku ta wòrdu duná via di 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 medionan di di komunikashon i tambe e manera ku nan ta ink'é den otro ta informashonnan fisikal moral importante. Nos no ta kita nan for di mesa pasobra mester hasi e informashonnan ei. Kiko mas? Pero un kos si nos ke bisa bo ku solamente 25% di e informashonnan aki ta wòrdu suministrá na e públiko. Mi ke bisa bo awe mainta ku 25% di e informashonnan aki ta informashonnan físika moral. Solamente awe mainta bo tin ku komprondé ku falta 75% ku ta abarká e parti spiritual. Pa asina e por haña un informashon kompleto pa duna informashon mas efisiente na nos pueblo. Kiko mas a ta bisa nos? Ban wak, esei ta importante. E sobra 75% di informashonnan ta informashonnan ku nos ta haña for di e Palabra di Señor. Pero awe mainta mi ke bisa bo, desafortunadamente. Nos no ta suministrá informashonnan spiritual tokante kon Dios ta mira e viro akinan. Kon ami ku bo mester atendé na e forma spiritual pa ku e malesa ku ta asotando e mundu. Pero apesar ku nan ta duna e informashonnan aki, ku ta informashonnan físika, moral, mi ke bisa bo ku tin informashonnan spiritual ku mester wòrdu pone huntu ku e informashonnan aki pa asina nos por tin 100% di informashon tokante di e viro ku ta asotá e mundu. Ban wak kiko mas e ta bisa, pasobra e ta importante. Kiko ta e problema grandi relashoná ku e viro akinan? Tin un problema masha masha grandi ku nos ta mira ta visumbrá. Kiko ta e problema? E ta bisa nos ku mayoria di e instansia ku ta duna informashon no por duna informashonnan spiritual. Wak, awe mi ta bisa bo ku nos no ta desbaratá e manera kon ta duna e informashonnan, pasobra e informashonnan ei nan ta di gran balor pa e pueblo akinan. Pero ami ta desafortunadamente mi ke bisa bo ku nos mester inkluí e parti spiritual aden pa asina informá e pueblo, pa e pueblo por ta 100% informá kon Dios ta mira e malesa akinan. Pasobra loke mi ke bisa bo ta ku Dios Tin tur kos bou di kontrol, i si tin Dios tin tur kos bou di kontrol, ta nifiká ku nos mester hinka Dios tambe den e informashonnan aki. Importante, no ta bèrdat? Bon, aki ta bisa nos, den buki di Amos tres versíkulo shete, Beibel ta bisa nos un versíkulo di Beibel sumamente importante. E ta bisa nos ku siguramente Señor Dios no ta hasi nada sin ku e no revelá su konseho sekreto na su sirbidónan, e profetanan. Mi ke bisa awe meinta ku Dios ta hasi tur kos kla na e profetanan. I e profetanan a skibi e palabra di Dios. I esei awe ami ku bo mester haña informashonnan bálido di e palabra di Dios enkuanto kiko? E viro di korona. Wak, e ta importante, mi rumannan. Wak, bo tin ku komprondé ku e kos aki Dios mester wòrdu inkluí den dje. Hopi importante. Esei ta nifiká ku Dios a hasi nos komo sirbidónan, ami ku bo komo sirbidónan, e ta hasi nos apto pa nos por detektá tur loke ku ta bini den mundu, pasobra Dios a hasi tur kos kla. Importante. Kiko mas? Mayoria di e instansia ku ta duna informashon, nos a bisa kaba, no ta dunando e informashonnan spiritual aki na nan. Anto e ta mustra nos aki nan ku Señor tin tur kos den su man. Importante, atenshon! Ki atenshon e ke pa nos duna? Ban wak e ta bisa. E vir su mayor importansia ta pa duna informashon spiritual. Dikon? Pasobra e vires Ta un virus invisibel. Nos no ta mir'é. I e úniko ku por atendé ku e virus akinan ta Dios. Hopi importante pa ami ku bo komprendé esei. Kiko mas? E úniko manera pa duna informashon spiritual, m'a bisa hoy kaba, ta informashonnan bíbliko. Nos ta mira tambe den e Palabra di Dios Tin profesianan ku ta kumpliendo. I ora nos para ketu na studia nan, ora nos para ketu na pa nos por evaluá Palabra di Dios, nos ta mira ku coronavirus, Dios, Hesus a predisí e plaganan aki den e buki di Mateo. Esei ta importante pa bo komprondé ku Dios na altura, ku e enemigu su trabou ta pa asina ei e por Hasi nos malu, tresiendo virusnan i malesnan den mundu ku ta asotá e mundu. Importante, mi rumannan. Kiko mas? Dikon nos mester di informashonnan spiritual? Hopi importante. Un di e motibunan ku nos mester tin informashonnan spiritual ta ku e virus, debí ku e virus ta invisibel. I mi ke pa bo komprendé awe minta ku su outor ta Satanas. Awe minta mi ke bisa bo ku Satanas ta outor di e virus akinan. Awo ke hopi hende ta punta unda Dios ta. Pero mi ke bisa bo ku ta kaminda pa pone Dios, ta einan Dios a keda. Dios no a bai nun kaminda. Dios t'ei. Pero ora ku kos tabata bon, ora ku nos tabata fiesta i gosa, ne e momento ei kaminda bo a pone Dios, ta na e mesun kaminda Dios ta awe. P'esei ta importante bo komprondé ku e vírus aki e ta un vírus invisibel i su outor ta Satanas. Importante pa bo no komprondé, pa bo no kere ku ta Dios ta esun ku ta asotá nos ku e vírus aki, pero Satanas ta e outor. Kiko mas importante? Nos ta yega na e parti importante awe, ki informashon spiritual mester wòrdu duná na e públiko? Mi ke sabi esaki ta sumamente importante, pasobra awor nos a pasa for di e informashonnan ku nos haña kaba, ku ta 25%, i nos ke bai aportá na e 75% ku falta pa nos por duna na nos públiko pa nan por komprondé i tin e 100% di informashon i ku nos por handle mas mihó ku e viro akinan. Kiko ta un di e promé informashonnan ku nos ke duna? Un di e promé informashonnan ku nos ke duna tokante e vírus ta, e ta bisa ku Dios ta usa e sirkunstansia aki pa yama e ser humano na arepentimentu. Mi ke bisa bo algu bien importante awe, mi rumannan, famianan tur, ku Dios ta permití e sirkunstansia aki. Pa asina ei e ser humano para ketu. Mi sa ku bo a ripará den dianan aki, wak tur hende ta para ketu. Pasobra e propósito di Dios ta ku no ta Dios a trese e malesa akinan, no ta Dios ta motiv'é, ta e enemigu, pero Dios ta usa for di e sirkunstansia aki pa e yama nos atenshon, wak, pa nos kambia nos aktitut pa ku Dios i ku nos próhimo. Wak, mi ke pa bo komprondé algu hopi importante den e parti akinanan, pasobra ta importante pa bo komprondé esakinan i pa bo komprondé ku Dios tin parti den dje, pero Dios ke usa e sirkunstansia aki pa yama nos na arepentimentu. Mi ke bisa bo ku piká a yega asina leu i piká a yega shelu i Dios ta permití e kosnan aki pa yama nos na arepentimentu. Mi ke bisa bo ku e ser humano ya no ta kla pa skucha Dios mas mientras tantu ku nos ta den e goso, mientras tantu ku nos ta den e kosnan di tur dia. A koriendo tras di nos mes plasernan, pero Dios ta usando awor e sirkunstansia aki pa e ser humano para ketu i hisa su kara na laria i mira shelu. Mi ke bisa bo den prinsipio Beibel ta mustra nos ku un di e pikanan ku Dios a pone huisio riba dje ta loke a pasa na den tempu di Lòt. Mi ke bo komprondé ku den e tempu ei ku nan tabata praktiká uso innatural i hòmber ku hòmber i muher ku muher. I Beibel ta bisa nos ku ora ku e dos angelnan aki a bini pa duna e bon notisia na Lòt pa e sali ku purá for di Sodoma i Gomora, Beibel ta bisa nos, mi rumannan, mi ke pa bo komprondé esaki, ku pa via di e piká aki ku nan a bisa Lòt laga nos drumi ku e dos hòmbernan ei ku tabata dos angelnan. I Dios ku urgensia a bisa Lòt, Sali for di Sodoma, pasobra mi ta bai basha kandela di suavel pa asina e purifiká i mata tur loke ku ta ser humano i bestia, pasobra mi ke bisa bo a duel Dios ku el a traha hende. Den prinsipio tambe, ora ku Dios a bisa, ora ku nan a konstruí e toren di Babel, Beibel ta bisa nos den buki di Génesis ku a duel Dios ku el a traha hende pasobra hende tabata di pensamentu malu so. Pero awe den e tempu aki ku nos ta biba, e tempu aki e ser humano e kier pone e ponensianan ku ta piká den lei. Wak, hende ke defendé piká dilanti kortenan, buska rason pa asina e mustra ku e piká tin rason di eksistensia. I p'esei awe Dios ta permití, mi ruman, ku nos ta pasa den tantu kos asina, pasobra ya kaba pikánan a kuminsá yega shelu i Dios ta manda pa nos bèk loke ku nos a planta. Mi ke bisa bo ku loke ku nos a planta ta loke nos ta kosechá. Si nos a planta bientu, awe nos ta kosechá orkan. Ta importante pa bo komprondé ku Dios ta usa e sirkunstansia aki pa yama nos for di nos pikánan. Pa nos kambia nos aktitut pa ku nos próhimo i kambia nos aktitut pa ku Dios. P'esei Dios ta permití. P'etei ainda Dios ta wanta ku e medisina, pasobra Dios ta wak kon nos ta bai rospondé na e yamada akinan. Importante! Anto mi pregunta ta, Bo ta konsiderá esaki komo un yamada di Dios na bo famia? Bo ta konsiderá ku e malesa aki ku Dios ke bisa bo ku urgensia, manera el a bisa Lòt, Sali for di e mundu i entregá bo bida na Hesus? Bo ta konsiente ku Dios su oido i Dios su wowo ta riba e mundu? Bo ta konsiente awe ku apesar ku nos a pasa den tantu kos, pone un mundu para ketu, Dios ta yama nos for di nos pikánan pa nos arepentí? E di dos ponensia ku Dios ke pa nos komprondé ta ku despues di e pestilensia aki, ora ku hende no ta bai skucha tampoko, pasobra tin hende ke awor ki nan ke un remedi. Bo sa dikon? Pa nan sigui den nan kosnan. Pero mi ta bisa bo algu ku Dios lo bai saka algun. Pero despues di e pestilensianan aki, Beibel ta bisa nos ku Dios lo manda e shete último plaganan, ku ta nifiká e rabia di Dios, pa asina ei por kaba i mustra nos kiko nos a kosechá dor di nos mes desishonnan. Famianan, awe meinta mi ke bisa bo ku e pestilensia aki ta pa yama e ser humano na arepentimentu. Pasobra despues di e pestilensia aki, mi ta lesa for e Beibel pa bo mira, Dios mes lo bai manda motivá pa Dios e shete último plaganan. I e plaganan aki ku Dios permití den un otro un sekshon, lo mi trese nan tambe pa bo komprondé kon serio e situashon di Dios ta. No e situashon di bisti mankapia, no e situashon di laba man, pero e situashon pa ku Dios. Kon Dios ta mira pestilensia? Kon Dios ke atendé ku ami ku bo pa saka nos for di e pikánan i gosonan ku nos tin? Mi ta bisa bo, pa mi, pa mi, pa mi diskordá bo ku nos a kaba di sali for di un karnaval. I ora bo para mira bèrdat kon e karnaval aki tabata ta, ku tempu bunita karnaval, tur loke nos ta bisa ta bèrdat, pero mi ke bisa bo kon Dios ta mir'é. I mi ke bisa bo ku den tempu di di Adam ku Eva, ora ku Adam ku Eva hasi piká, Beibel ta bisa nos ku nan tabatin bèrgwensa, skucha bon, nan tin bèrgwensa pasobra nan tabata sunú. I Beibel ta bisa nos ku nan kier a tapa nan sunú. I Adam ku Eva bai i nan a bai kue Pa e blachi di figo pa nan tapa nan sunu. Pero mi ruman, mi ke bisa bo kosnan sumamente bochornoso kon hende awe pèrdè bèrgwensa. Den aña 2020, kon nos a pèrdè bèrgwensa. Hendenan ta saka tur kos ku nan por saka pa mustra nan balentia, pa mustra kon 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 bon nan ta. Anto awe Dios den shelu ta sinta soportá kon hende a bira. Ta pa bo komprondé ku tur loke ku ta pasa ku nos ta loke nos mes a planta i awe nos ta kosechá. Anto e enemigu sa, pasobra e ta paga tur su trahadónan malu. Awor el a kabi usa nos den su mes kosnan. Anto awor e mes ta promové e pestilensia. E mes ta promové un pestilensia kaminda ku awor nos tur ta unda Dios ta. Unda Dios ta, Dios ta kaminda pa pone. Einan Dios a keda para. Pero apesar ku Dios ta un Dios di amor, ku Dios ta un Dios ku e ta komprondé pa nos komo pekador, e ta usa e pestilensia aki pa por yama un, dos ku ta bai skucha. I ke bisa bo hopi di nos ta forwagt e remedi bin pa no sigui chocha den e piká, pa no sigui hasi kosnan ku no ta konforme Dios su boluntat. I mi ke sperta bo. Ku e peor ta na kaminda. Pasobra Beibel ta bisa nos, ban wak ku e ta bis'é, ku tin shete último plaganan ku ta na kaminda ku ta bai asotá e mundu ku sí ta wòrdu promové dor di Dios. Pasobra nos a bira asina duru i nos no ke skucha na e bos di Dios. Wak kon Beibel ta mustr'el i kon Beibel ta bis'el. E ta importante. Wak den e buki di Revelashon diesinku, versíkulo un, e último buki di Beibel, kon Dios ta mustra nos ku den último dia, ora ku tur pestilensia pasa i ora ku Dios kaba di sea su yunan di Dios a nan frenta, Beibel ta bisa nos, I mi a mira un otro señal den shelu, grandi i maravioso, shete angel ku tabatin shete plaga, kualnan ta e últimonan, pasobra den nan e furia di Dios a keda kumplí. Mi ta bisa bo awe ku e plaga, e pestilensianan aki tin miserikòrdianan, pasobra no ta tur hende ta muri di dje. Tin hende ta sobreviví e pestilensia aki. P'esei tin miserikòrdia. P'esei te awe e ta azotando otro paisnan mas ku nos pais. Pero loke mi ke bisa bo ta pa bo komprondé bon ku despues di e pestilensianan aki, ora ku Hesus kaba di traha su trabou den shelu komo miedador pa esnan ku a aksept'é, esnan ku a bandoná nan pikánan, esunnan ku a arepentí, ta pa nan e ta hasié awor aki. E ora ei Beibel ta bisa nos ku aprobashon lo sera. E ora ku aprobashon sera, mi ruman, mi ke bisa bo ku Dios ta bai buk bèk pa e mundu aki e shete último plaganan ku lo azotá e mundu aki, ku Beibel ta yam'é e furia di Dios. Ke manera loke mi ke bisa bo ta awe ku e pestilensia aki ta pa prepará nos. Wak tur hende ta wak ekonomia, wak tur hende ta wak ta per, wak pero no hende no ta wak Dios. Wak Dios ta na kontrol i e ta yamando un, dos, tres. Anto mi ke bisa bo ku ta solamente esunnan ku ta yu di Dios ta bai skucha su bos. Beibel ta bisa esunnan ku ta bai pèrdí ta manera santu di laman. Pero ami mi ke puntra bo un pregunta di shelu, Bo ta dispuesto pa bandoná tur kos pa sigui Dios? Bo ta dispuesto pa bo komprondé kiko ta e boluntat di Dios pa ku e pestilensia aki? Bo ta dispuesto pa bo komprondé ku e gobièrnu ta hasi todo por todo? E gobièrnu ke pa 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 nos por wanta e malesa afó, pero bo ta komprondé si ku Dios ta na kontrol i ku Dios ta yamando nos pa nos arepentí pasobra e pior ta na kaminda? Mi ke bisa bo ku nos yega na final di historia di e mundu. Ora bo studia diligentemente e profesianan di Daniel, bo ta komprendé ku nos ta pará den e imágen, nos ta tene akinan tambe, nos lo bai mustr'é e imágen ku Dios a duna Daniel ku ta historia di e mundu. Mi ke bisa bo ku den e momentonan aki, segun profesia, nos ta pará den e dies di e dies dedenan di pia ku ta representá e último dianan di es mundu akinan. Mi rumannan, awe no ta keda sumamente importante. Beibel ta bisa nos ora bo sa mira tur e kosnan aki sosodé, hisa bo san kara na laria. Hisa nos kara na laria i pa nos por buska Dios. Mi hermano wak Dios e ta na control y mi ke bisa bo cu pronto nos ta bay un remedi. Wak mi ta papia pa Dios. Anto mi ta musa bo si nos no hay un remedi na unda nos ta bay. Pasobra mi ta na bo tur dos banda conforme boluntad di Dios y conforme Dios su palabra. Wak mi ta bolbe bisa bo trobe cu Dios no a promove e pestilencia kinan. E enemigo Satanas. Pero Dios ta usa e sirkunstansia aki di dolor, e sirkunstansia aki di miedu, e sirkunstansia aki kaminda tur hende wak awor tur hende ta kore pariba pabou dal kabes den otro, ora bo bai botika mester para op supermarket wak tur wak tur hende ta riba hold pasobra Dios ta usa e sirkunstansia awor pa nos wak i skucha Dios. Mi pregunta ta, bo ta skuchando Dios? Wak, ta loke bo ta hasiendo awor aki ta demostrá ku bo ta skuchando Dios. Si bo ta rebeldiá pasobra bo kier a tende otro kos, bo kier a tende ku e no ta bin mas, bo kier a tende ku aña remedi, wak awor ki Dios ta bisa nos tende, ta tempu pa nos arepentí, tempu pa nos bira for di nos piká. I e ta kuminsá for di nos gobernantenan. Wak ta importante ku boso ta trese tur loke boso ta trese i mi a bisa e ta di balor. Pero Señor ta yama bosan komo ehèmpel. Nos gobernantenan Señor ta yama nos. Pero wak no bisa gewoon nos ta sigui Dios manera Dios ke. Kiko mas importante? Mi ke bisa bo ku ora ku e shete ultimo plaganan kuminsá kai, solamente esnan ku ta seyá ku e seyo di Dios lo skapa e shete último plaganan. Wak, despues di pestilensia, despues di temblor, orkan, ku tur e kosnan ku ta bai asotá e mundu, pasobra nan ta bai motivá, e naturalesa ta bai motivá. Beibel ta bisa nos ku ora ku aprobashon sera, ku ya ku piká yega shelu, ku Hesus ta bisa, Basta awor! Pasobra ni maske mi manda pestilensia, nan no ta sku, ni maske mi ta usa e pestilensia, nan no ta skucha. Beibel ta bisa, Dios ta sali for di e lugá ku e ta intersedé, i e ta bisa, Ta kumplí. Aprobashon lo sera meskos den tempu di Noe, ku un angel a bin i el a sera e porta di e arka. E ora ei, nuende no por bira mas. E ora ei, morto ta hui. E ora ei hende no por muri. Pasobra ora e shete plaganan, shete ultimo plaganan kuminsá kai, mi ke bisa bo ku hende no ta bai muri. Ku hende mester por karga e ora ei ku e plaganan ku ta kai, i e plaganan lo kai un tras di otro pa bo komprondé bon, mi rumannan, ku esaki ta e rabia di Dios. Mi pregunta ta, pakiko tur e kosnan aki? Pasobra hende nos ke skucha Dios. Hende ke skucha otro kos. Hende ke kana den su mes kaminda. Hende ke hasi su mes boluntat. Pero awor nos haña nos ke realidat. E realidat ta tin un un pes ku ta ku ta azotá mundu. I e pes Dios ta us'el komo yamada pa nos arepentí, bira fo'i nos kamindanan malu. E ta konta pa mi tambe. Mi ke bisa bo ora ku e kosnan aki a kuminsá sosodé, mi tambe a kuminsá skrudriá mi bida i mi a kuminsá papia ku Señor pa mi pone tur lokenan ku ta malu dilanti Señor. Wak, mi ke bisa bo ku awor aki ta tempu pa nos rekonsiliá ku nos próhimo. Wak, famianan kibrá, bisiñanan ku no ta papia ku otro. Wak, esaki ta pa trese unidat bèk promé ku lo peor ta na kaminda. P'esei ta loke nos mester komprondé. Kiko mas? Ban pa nos avansá. Kiko esaki ta nifiká? Esaki ta nifiká ku nos ta bibando den e último dianan di es mundu aki. I nos ta yama e dianan aki e tempu di seyamentu. Mi ke pa bo komprondé ku awor aki, den e último dianan di es mundu akinan, kaminda ku tur nos ta mira tambe e naturalesa tambe ta bai aktivá. Wak ora ku nos tin un remedi, bo ta tende ku kon kon e e temblornan tambe ta bai sigui aktivá. Bo ta bai tende, wak, mi no ta bai bisa bo nada pa gaña bo. Mi ta bisa bo manera e Beibel ta bis'é, ku e naturalesa ta bai aktivá. Wak, solo lo bai kima hende mas pior. Wak, lo bo bai mira moveshonnan den astronan, Beibel ta bisa. Wak, lo nos bai sinti influensia di orkannan devastador. Pasobra wak, segun nos ta na final di storia den mundu, e señalnan ta bira mas kla. I segun ku e ser humano ta mira bèrdat ku ta ten pa entregá su bida, Dios lo seya e hòmber i e muhernan ku disidí ku nan ke sigui Señor. Beibel ta bisa e lo seya nan na nan frenta, pa asina ei pa lo peor ku ta na kaminda, ku ora e plaganan kuminsá kai, ku nan por ta seyá ku e seyo di Dios bibu. Kiko mas? Un otro informashon spiritual ta ku despues di esaki, Beibel ta bisa ku nan a mira kuater angel pará na e kuater skinanan di tera. Revelashon shete versíkulo un, wantando e kuater bientunan. Wak awor aki, wak invisiblemente, Dios tin kuater angel pará na e kuater skinanan di mundu, wantando e bientunan. I mi ke pa bo sa. Ku bientunan ta tur sorto di problema ku ta bai asotá mundu. Problemanan den gobernashon, problemanan pa ku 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 den nos astro, problemanan ku nos naturalesa. Orkan lo lanta, temblornan lo sigui sigui sakudí, pasobra nos yega na final. I Beibel ta bisa ku Dios ta detené nan, e bientunan, pa nan no supla ni riba tera, ni riba laman, ni ningun palu. Pasobra Dios ta na kontrol. Wak Dios e tin e pes kontrolá. E tin e kontrolá. Dios ta na kontrol. Ta pa bo komprondé ku tur kos no a bai fo'i man. Pasobra Dios ta detené e bientunan aki. Awor wak dikon Beibel ta bisa dikon Dios ta detené bientunan. Importante. I mi a mira un otro angel ta subi for di kaminda solo ta sali. I e tabata tin e seyo di Dios bibu, i el a grita na bos haltu na e kuater angelnan na kendenan a wòrdu permití pa hasi daño na tera i na laman. Bo ta ei? Pa nan hasi daño na tera i laman. Anto e ta bisa nan, Skucha bon, bisando, No hasi daño na tera ni na laman ni na e palunan. Te ora ku Dios, te ora ku nos kaba di seya e sirbidónan. Wak, no hendenan ku ta bai misa, wak hendenan ku ta sirbi Dios. Pasobra wak tin hopi hende ku ta bai misa pero no ta sirbi Dios. E ta papia kinan di sirbidornan di Dios, di nos Dios, na nan frenta. Mi hermano, mi ke bisa bo, bo komprondé ku segun e pestilensia aki ta azotá e mundu, Dios ta bei ta seya su yunan. Dios ta pasa i e ta seyando, meskos ku e historia di Egipto, ku e yunan di Dios mester a pone e seyo na nan kozein, pa ora e angel di morto pasa, e parti kas por bei. Asina ki awor aki, den e pestilensia, ora tur hende ta kore pariba pabou, no nos sa unda pa bai. Esnan ku ta tuma e kos aki na serio i ku a hisa nan kara na laria i ku ke bisa, Señor, mi ke sirbi bo berdaderamente awor i mi ke kana den bo kaminda. Pero e mester ku un sinseridat. Beibel ta bisa ku Dios lo sea nan na nan frenta pa asina ei prepará nan pa peor. Bisien famianan konosínan. Wak, ami minta mi por bin bisa bo un mensahe ku ta kishki orea. Mi ta kuminsá e realidat di Dios su Palabra. Dios su Palabra ta mustra nos ku nada mas no ta bai kambia. Wak, tin otro ta warda ki ora e kos ta bai pasa pa nos sigui djòdjò den e mundu. Wak, tin otro ta pensa ki ora e remei ta bin pa nos sigui den nos mes kaminda. Pero awe. Mi ke bisa bo ku esaki ta mustra nos ku nos yega na final di historia di e mundu akinan. I Dios den su misericordia ta usa e manera aki ku ta e úniko. Wak, si Dios laga e mundu aki sigui bai no, wak, nos ta sigui bai i bai hundi den piká. Pasobra ta tras di otro enemigu ta sigui ku nos. E ta kaba ku karnaval, awe ta bin ku seyu, wak, e ta keda nos den goso. Wak, ketu bai E ta duna nos un sosiegu pa nos laga tur kos pa nos skucha su bos. Pero awor, Dios di tur hende para ketu. E ta usa e sirkunstansia pa boso skucha mi bos. Mi pregunta ta awe meinta, Bo ta skucha Señor su bos? Bo por pensa. E Dios aki ta un Dios di amor. Bo ta skuchando Dios su bos? Bo ta bisa berdaderamente, Dios, bo ta yamando mi pa lo peor? Wak tur mensahe ku ta bini, duna bo prosperidat, kos ta bai drecha. E ku ta bai drecha bira bon, ami ta bisa bo tur ta falsu. Nos ta bai di mal en peor. Despues di e pestilensia aki, Dios lo por sakudí e mundu atrobe ku kualke otro kos. Dikon? Pasobra hopi lo sali for di e pestilensia aki, sigui kanda e mesun kaminda, sigui hasi e mesun kosnan ku no ta konforme Dios su boluntat, i Dios ta bolbe purba atrobe di hala nos atenshon pa medio di otro un kos. Anto Beibel ta bisa nos ku awe ta dia di salbashon. Awe ta dia ku nos mester tuma e desishon. ku nos ta sigui Dios òf ku nos ta sigui Baal. Mi pregunta ta awe, bo ta dispuesto pa sigui Dios? Dios su man ta den tur asuntu. Dios ta na timon. Pero loke ku Dios ke hasi ku ami ku bo ta, pasobra mi tambe ta inkluí. Dios ke pa nos kambia nos aktitut pa ku Dios. Dios ke mira un kambio den nos gobernashon. E ke e tin mester di hòmber i muhernan ku ta leal na Dios pa por dirigí e pueblo aki konforme Dios su boluntat. Dios mester di hòmbernan, tata i mamanan, nos tur a faya, nos tur a hasi kos ku no ta bon. Pero awor Dios mester di hòmber ku e muhernan aki pa por dirigí nos hogarnan konforme Dios su boluntat. Kiko mas importante? Un di e informashonnan spiritual ku mester wòrdu duna relashoná ku e vírus ta e kondishon di morto. Mi ruman, awe mi ke bisa bo algu hopi importante i mi tin ku bis'é pasobra Dios a manda mi bis'é. E personanan ku ta duna informashonnan ei, físika moral, 95 por shento di nan no konosi kondishon di morto. Nan sa ki ta pasa ku ora hende muri. Tin algun ta kere ku ora nan muri ta pasa bai shelu. Tin algun ta pensa ku morto ta tende. So nan ta resa na hende morto. Pero e informashon di mas balioso, boisi, e informashon di mas balioso pa ku e virus aki ta e kondishon di morto. Kiko Dios ta bisa nos ora un hende muri? Pero ta gewoon ta laga tantu a muri, ken a muri, tantu a muri, siempre keda bisa ken, pero nos no ta duna informashon kon si akaso e morto yega na bo pabia di e malesa aki bo por ta prepará. Mi ke bisa ku Beibel tin un estudio amplio, amplio tokante kondishon di morto. Mi ke bisa bo ku Beibel ta bisa nos ku ku morto ta un soño. Al pesar ku algun ta kere ku nan ta kome, bebe, muri bai, a goso ta goso ta muri tòg. Ha? Palabranan di di e bobo Beibel ta bisa. Pero ora nos studia Beibel diligentemente, pasa tempu den Palabra di Dios, e ta mustra nos ku morto ta un soño. Ku despues ku ami ku bo mester lanta for di e soño ei, pa nos presentá dilanti Hesus. Pasobra Beibel ta bisa nos ku e Tata mes no ta husga nun hende, ma el a laga e huisio na e Yu. Esei ta nifiká ku ami ku bo lo bin haña nos dilanti Hesus, sea ku nos muri ku coronavirus, sea ku nos muri ku aids, sea nos muri den kua kondishon ku nos muri, Robert, nos mester lanta i tuna kuenta na Dios di e bida ku nos a hiba aki bou. Mi ke pa bo komprondé ku e kondishon di morto E ta bisa den Dios su Palabra ku e resurekshon di Hesus. Esun ku kere den Hesus, ounke muri, lo biba. Wak, esaki ta un speransa pa duna e hendenan ku ta e malesa. Wak, si gobièrnu ta dispuesto pa mientrastantu e hende tin forsa ku ta e malesa, pa traha klasnan di duna informashon. Kiko ta kondishon di morto? Pa no sinta wak e hende muri bai i bai pèrdí, pero duna e hende un speransa ku e tin e malesa sí, pero ku Dios tin un solushon. Unda e informashon ta? Ta si no ta sinti laga e nan muri. Ah, duna un tiki gas, ya kita e gas for esaki duna esei. Pasobra ke a pasa ku Beibel a wòrdu menospresiá. Awor hende ta kore tras di plaka. I awor plaka no ta nada. Aso awor tur banko di bini aki, boso a bebe ami keda tres luna sin paga. Awor nos a mira ku plaka ta na di dos lugá ku hende ta mas ku plaka. Awor nos ta mira ki balor Beibel tin. Pasobra e kondishon di morto ta mustra ami ku bo kon Hesus a atendé ku morto, kon Hesus a lanta Lázaro, ku ta mustra kon e lo resusitá hendenan grandi for di morto. I despues nan di kuné, ora ku el a lanta e chikí, el a lanta e grandi tambe, pasobra el a lanta un mucha tambe den su hubentut. Beibel ta bisa el a mira, Beibel ta bisa el a mira grandi, e mortonan grandi i e chikí. Tende bon, e mortonan grandi i chikí pará dilanti e trono di Señor pa duna informashon tokante coronavirus. Mester kuminsá awe, no mañan. Duna hende speransa i e kondishon di mortonan. Ke tu bai ta bon pa bo bisié bisti e mondkapje, ke tu bai bisié laba man. Pero si e virus penetrá i yega tòg i pasa na e pulmon, ki speransa hende tin? Na unda e ta bai buska? Awe gobièrnu mester yama hòmbernan i muhernan i laga nan bin manera nan ta bin tur dia, bin bisa mesun kos, e mesun kos, e mesun kos tur dia. Preguntanan ketu bai mesun kos, sin duna e kondishon di mortonan. Mi ta dispuesto pa yuda e gobièrnu aki. Mi ta dispuesto pa aportá pa loke Dios a duna nos. E honor i gloria na Señor. Pero el a bisa tambe ku e ta usa e esunnan ku no ta nifiká nada pa e mundu, pa brongosá e sabínan. Pasobra kasi sigur si mi tabata un abogado, Lo siguramente lo a skucha mi. Pero dor ku mi ta mi ta un electrician simpel, pero kapasitá pa shelu, hopi bia nos ta kla pa skucha. Nos ta kla pa skucha si, na esun ku tin un posishon, na esun ku nos ta kere ku ta importante. Pero awe awe mente mi ke bisa bo esun ku ta importante ta palabra di Dios. E kondishon di mortonan mester wòrdu tresé awe. No mañan, na televishon, na radio, pa hende sa ku si bo haña coronavirus, bo ta prepará pa morto. P'esei Pablo a bisa, Morto, morto, unda bo tiro mortal ta? Pasobra Pablo su fe a pasa riba morto. Mayoria di e apòstelnan, mi rumannan, nan a muri mortonan kruel. Pero Beibel ta bisa nos, nan por a mata sí nan karni, pero e enemigo no por mata bo spiritu. Mi ruman, mi ke bisa bo awe ku tin gran speransa si e mundu tabata skucha Dios su palabra. Pero e mundu no ke skucha palabra di Dios. E mundu ke sigui bai den nan mes direkshon. I awor tur nan ta pone no Dios ta. Dios ta na e kaminda ku bo a pone. Si bo pone Dios fo'i bo bida, awor ke ta fo'i bo bida. Pero apesar ke ta fo'i bo bida, Dios ta un Dios di amor. E ta yama bo awor pa e por drenta bo bida. Mi pregunta ta, bo ta dispuesto pa Dios drenta bo bida? Morto ta pasa rònt. Ta manera komo si fuera, ta manera komo si fuera e ta un kiko, e ta manera un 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 angel di morto ku ta pasando rònt. Ta pa nos komprondé ku e vida ki ta meskos ku e angelnan di morto ku tabata pasa den tempu di Egipto. Pero bo ta sigurá bo mes apseptá Hesus pa asina ei Si akaso bo muri, bo haña bida i bida eterna? Pens'é. Pens'é den e dianan aki. I gobièrnu, mi ta urgi bosan, pone huntu ku e informashonnan aki, informashonnan spiritual, informashonnan ku ta yuda duna speransa. Hopi por bai muri, pero kon mi ta prepará pa morto? Mi sa e kondishon i morto? Wak, no ta ora hende muri ta bai resa no. Aso ora hende muri, nos ke pone iglesia, pone, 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 pone un servisio pa asina bin resa pa morto. Wak, mi ke bisa bo resa pa morto ta meskos adivinashon. E enemigo si sa ku morto no sa nada. E sa ku ora bo muri, ya bo kondena ta pone den shelu. Ku ni maske kuantu pastor pater resa pa bo, e kondishon ku ta skibí den shelu no ta bai kambia. Mi pregunta ta awe, nos konosé e kondishon di mortonan? Nos sa ke ta pasa ku hende ora e muri? Pero e enemigu si ku sa ku nos no sa, wak, E ta mata miyones i miyonesnan ku e malesa aki i hopi ta muri den nan piká sin sa kiko ta kondishon di morto. Hopi importante. Esakinan nos mester hasi tambe, aprobá nan huntu ku e informashonnan ku nos ta haña pa hende sa kiko ta kondishon di morto. Mi ke bisa bo ku e ta bisa nos Ku e plan di Dios ta pa skapa hende for di morto pa bida eterno. Esaki ta e plan di Dios. Wak, no importa kon bo muri, wak, tene, no spanta pa morto. No spanta p'e. E kos ku nos gosi ta pone nos bida pa ku Hesus. Hinka nos plan di bida pa ku Dios. Wak, algun a kuminsá pensa, e, e, kon mi ta bai hasi awor ku fiesta? Kon mi ta hasi? Si bo ke bida tera, bo tin ku lag'é. Ata awor ke nos a lag'é. Awor ke nos a lag'é forsá, ta bèrdat? Nan a laga tur kos. Nos a laga tur kos forsá. Pero nos a wara te na e momento ku Dios ta usa e aspekto aki pa nos laga e kosnan. Mi ke bisa awor, mi ta un sirbidó di Señor. Mi a laga e kosnan den tempu bon. Wak, mi a laga e alkohòl mientras tantu mi por a bebe. Wak, m'a laga prostitushon mientras tantu mi por a prostituí. Wak, m'a laga tur kos pa mi sigui Dios. I ainda mi falta. So mi keda mi mustra ku mi ta santu, ku mi ta miña ku bo. Pero e desaroyo ku Dios tin den mi, e desaroyo ku Dios a hasi pa kambio, ta pa bida eterna. Mi pregunta ta, mi sa ken bo ta? Mi no sa no bo ta biba. Pero bo, bo ke tende den e plan di bida eterna? Bo ke prepará bo mes pa bo pasa for di morto pa bida? Wak, no ta importa ki malesa bo tin. Wak, unda ku bo ta, bo por yama nos. Pasobra despues nos ta por ta mi numero di telefòn i nos ta dispuesto, sin miedu, pa drenta kaminda ku hende ta, kaminda ku tin hende infektá ku e viro aki. Mi ta tenta duna estudio di kondishon di morto. Mi ta prepará hendenan si akaso nan muri i nan a bisa algun kos, Dios ta bai kura algun tambe. Bo ta ei ku mi? Dios ta bai kura algun. Bo sa dikon? Pa Dios mustra ku despues tur kos ta Dios mes. Enton abi ta dispuesto pa yuda. Si bo yama mi, si tin un hende ku ta infektá, mi ta drenta, mi ta para, mi ta du, mi ta tuma e e e e konsehonan si. Lo mi por bisti un ko, lo pero lo mi hasi mi esfuerso pa hende pasa di morto pa bida. Apesar ke muri, e por haña bida. Bo ta konfia den Dios su palabra? Mi ke bisa bo ku fe ta bin dor di tendementu. Wak awor ke e vida yega, wak e nan ta sin fe. Awor nan ta kore buska Dios. Ta unda Dios ta? Pero wak fe, bo tin ku desaroyá fe. Wak añosnan largu mi ta dunando e estudionan aki. Añosnan largu mi ta papia ku hende, mi ta papia ku mi famianan pa nan bira pa Dios. Yahweh, e bos ku ta zona aki mester pone mas fuerte. So awe nos ta haña rason pa bisa ku tabata tempu pa buska Dios i prepará. Paso fe bo ta haña awe no. So bo mester un eksperensia ku Dios pa bo por kompilá fe. Pa awe. Ora ku e virus e virus aki a yega pa abo den bo trankilidat riba bo rudia bo papia ku Señor tur kos. Mi pregunta ta, bo a desaroya un fe solido na Dios? Dios ta dispuesto pa hacié pa bo. Wak un ta mundo a kaba, wak un ta tur kos a kaba, oportunidat t'ei. Oportunidat ei. Wak meskos Ku a mira minister a bin, anto el a duna kuantu kamber tin prepará pa pone hende malu, mester prepará un kamber tambe pa un hòmber òf un muhé di Dios ku por yega duna hendenan alimento. Kiko Dios ta bisa? Apesar ku nan ta den nan kos. Wak, un ta sinta laga hende muri. Bo ta ei ku mi? Kiko mas? Konsehonan di shelu den tempu malu. Mi ke bisa bo ku e ta bisa nos ku lo peor ta na kaminda. Awe ta e dia di salbashon. Mi mi por gaña bo. Si mi gaña bo, shelu tuma mi na kuenta. Despues di esaki lo bira peor. Un kos Dios ke pa nos bira. Bira no fe nos mal kamindanan. Bira ku nos famianan. Esaki tambe nos ta hasié na bo fabor. Pa bin na kasnan i duna estudionan pa prepará famianan pa peor. Mi no por bin aki tambe bisa bo tende ki rumannan wak wak. Ekonomia ta bai macha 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 bon mes despues di e kos aki. Wak ora ku aki pasa no tin un remedi wak tur ta bai haña trabou. Mi ta gaña bo. Mi no ta gaña. Beibel ta bisa nos ku lo bai bin dianan ku nos no por deskribí ni ku nos pen. Deskribí abo mes awe un evento peor. Anto Beibel ta bisa ni esei bo no por deskribí loke ta bai nan kaminda. E informashon ke nos mester di dje. Mi pregunta ta, pa mi sigui, bo ta skucha Dios su bos? Bo ta skuchando e bos di Señor? Òf bo ke mi, ai ke kenson, ai, ai ke kenson, mi ta sigui, ki falta e homber ya? Rustig. Dios su palabra no ta faya. E por tarda si. I awe nos ta mira kumplimentu di palabra di Dios. I asina tur kos ku a wòrdu predisí, tur ta bai haña kumplimentu. Kiko mas? Mas konseho. Kiko ta e problema di e virus akinan? Skucha bon. Loke ku Satanas kier hasi ta pa provoká e nashonnan kontra Dios. Bo sa ken ta bisa, Kon Dios ta inhusto asina? Dikon Dios? Pero bik'e bo sa ku Dios no tin ni arte ni parti den e pèst akinan. Diablo a promové. E ta hasié pa e por kosechá e mayor almanan sin Dios. Anto mi ke bisa bo algu pa bo komprondé ke mi ke bisa awe. Pasobra a yega tempu pa mi bisa e bèrdatnan aki. Wak ke ta bisa bo i pa bo komprondé kon Satanas a provoká e nashonnan. Mi rumannan, studiando e profesianan di Daniel, mi a bin ku e bòrchi akinan. Mi sa ku mi por but'é akinan pa bo mira ku Dios el a duna Daniel e futuro den mundu. For di den tempu di Babilonia, esaki ta tur e reinadonan ku Dios a duna Daniel den e soño, pa asina Daniel por a pone e soño aki den buki di Daniel ku awe ami ku bo por sa unda nos ta pará. Anto e ta bisa asina ki na e ultimo parti di e imagen di Daniel, esta aki bou, den e dies dedonan di pia ta dies nashonnan di Europa. Ok? Bo ta mira kinan ku e studio aki ta e studio ku bo duna hopi tempu. A mi hala esaki un tiki pa bo mira kiko mi ke men. Ku nos a prepará personanan pa nan komprondé e profesianan aki ku nos ta pará awor aki den e dies nashon di Europa. Wak Beibel ta bisa, no, nan ta dies kachu, di kual tres a wòrdu ranká i e sobranan a keda. E ta bisa ku. den e dedenan di pia ku ta representá e dies nashon di Europa. Beibel ta bisa ku un di e kachunan aki, ku un di e nashonnan aki, un di nan lo lanta i papia kontra Dios i su pueblo. Mi rumannan, aparte di loke tur loke mi a bisa, mi ta bisa bo ku mi ta un studiador di profesia. Mi a pasa hopi tempu studiando e buki di Daniel i mi ta sumamente gradisido na un iglesia ku a kapasitá mi ku esaki i ku awe Dios a hasi nos konsiente ku nos ta pará. Pero loke mi ke bisa bo ta ku Beibel ta bisa nos ku un di e kachonan aki, un di e nashonnan aki ta lanta i papia kontra Dios i su pueblo. Pero loke mi ke bisa bo ta ku loke ku enemigu ta hasi ta e ta provoká e nashon ei den su inosensia pa papia kontra Dios i kontra su pueblo. Mi ke bisa bo ku e kachu aki ta representá Italia, Roma. Den nan inosensia e enemigo ta provoká nan. I nan por tuma un paso awor aki ku mi ta bay bisa bo awor ku por ta final di mundu. Mi ruman bisiña famianan mi ta revelá ku ki for di shelu. Kiko e enemigo a hasi? Wak e enemigo a hasi? Italia ta un di e reinonan ku mas a wòrdu afektá pa coronavirus. Bo ta sa esei? Italia. Dios, Señor, ten mi kurason, tene miserikordia, Hesus. Teribel. Pero e enemigo ta provoká nan den nan inosensia. E enemigo ta provoká Vatikano pa tuma un desishon. Yahweh, mi ke bisa bo ku si e desishon aki wòrdu tumá, tur hende lo mira entre bèrdat i falsu. Hesus lo lanta for di e stul di miserikòrdia. Hesus lo bin bèk pa libra su pueblo. Pasobra su pueblo lo bai wòrdu persiguí. Wak bon kiko ta bisa. Skucha bon. Dikon? Loke ku Satanas kier hasi ta pa provoká Vatikano pa tuma akshon. P'esei el a dal nan mas duru. Awor, si no tin remedi, Vatikano grita Dios! Yama na Dios su nomber. Anto mi ke bisa bo ku Beibel ta bisa ku awor aki si Dios no intervení, skucha bon gobiernonan, e informashon ki mester bai tur kaminda. Si Dios no intervení, ku Vatikano intervení, e ta bai intervení den su inosensia kontra Dios su boluntat. Esei ta loke ku e enemigu ke. Esei ta loke ku e enemigu ke. Wak, e no tabata kere mi trese e studio aki. El hasi tur kos. Pa e kos ki keda te kinan, te na mi pensamentu. Pero awe Señor, i gradesido na nos ruman Boise tambe, habri oportunidat aki ku loke ku Satanas kier hasi ta pa provoká Vatikano pa nan tuma un desishon den nan inosensia. Mi ke bisa bo na prinsipio. El hasi meskos ku Konstantino el Grande. El a provok'é enemigu. Pasobra nos guera no ta kontra religion. Nos guera no ta kontra Vatikano. Beibel ta bisa nos ku nos guera ta kontra potestatnan di laria, gobernantenan ku ta goberná. No aki bou, e angelnan malu ku a wòrdu tirá for di shelu huntu ku nan kapitan, Satanas, ta nan ta provoká hende pa hende bai kontra Dios i kontra Dios su lei. I el a provoká na aña 321. Constantino el Grande wak riba Wikipedia. Pa Constantino pa finnan politico cambia e di cuater mandamento pa adoracion di djalumingo. Einan enemigo ke yega. El a pone Italia lomo contra muraya. El a pone un ravager pa asina ei e provoká, provoká hende ku Dios ta stima. E ta stima nan, pero e ta kontra di piká. E ta provoká nan. I wak ke ta bai pasa. Pa bo komprondé ki serio unda e enemigo ta keiba nos. Su plan ta pa e por devorá nos. Sa ke tabata e historia ku bo duna bo. I ata dies kachonan aki ku ta representá e dies nashonnan i un di nan ta lanta papia kontra Altísimo i kontra e santunan. I akinan bo ta mira loke pasa den e skuridat pasobra tur e studinan ke su duna nan, Dios a kapasitá Su yunan pa prepará un pueblo. Anto awe bo ta mira unda Dios ta guia tur e kosnan aki. E ke provoká Vatikano pa trese un lei pa uni tur iglesia. Pa hasi orashon pa Dios por skapa mundu for di e virus maligno ku Satanas a introdusí. Mi ke bisa bo, mi ruman, nos no ta kulpa nan. Si un hende sa ku un kos ke ta hasi ta malu, e no ta hasié. Pero e enemigu ku ta tras di e kos aki, e enemigu ku ta tras di e malesa maligno akinan, e peste aki, e ta provokando, provokando p'e haña e ser humano hasi loke e ke. I ora ku nan saka e dekreto aki, pa asina i tur iglesia uni, ya Beibel a pronostika kaba ku e ta yam'el mama i yunan. Ya tur hende ta kla pa bai pasobra nos tur ta loma kontra muraya. Ya tur iglesia ta será. E úniko kos ku e ta bai trese ta pa trese famianan huntu bèk i tambe pa e por pone bèk e djalumingu komo dia di adorashon. Mi ke bisa bo, mi ruman, mi no tin nada kontra. Pasobra ta ami a traha e lei. Pero si mi ke bisa bo ku e di kuater mandamentu den Éksodo 20 versíkulo 8 ta bisa nos pa nos rekordá e sabat. Pasobra for prinsipio, Beibel ta bisa ora Dios a krea i riba e séptimo dia, e di shete dia, Dios a apartá un dia pa pa adorashon. I Dios a hasi dos kos importante ke dia ku hende no por kambia. Beibel ta bisa ku Dios a bendishoná e di shete dia i Dios a santifiká e di shete dia. I Beibel ta bisa den buki di Ezekiel 20, 20 ku e sabat ta un señal entre e i su yunan ku bo no por kambi'é. Pero e enemigu e ta astuto. E ora ei, hende por mira entre e bèrdat i e falsu. Hende lo mira ku pa kuantu tempu nan tabata ta da den un adorashon ku no tabata aprobá pa shelu. Wak e ta bisa aki, mi ruman. Nos ta tin un dia nashonal di orashon. Nan a. Eukuméniko. Nos tin nada kontra. Pero pa ki rason? Kiko nos ta pidi Dios? Pa trese un remedi? Pa nos sigui djòdja den nos mes kos? Importante! Loke nos pensa pidi Dios ta pa nos bira for di e malu i bai den e kaminda bon. I Beibel ta bisa nos, Komprendé bon, bini manera bo ta. Wak no ta importá den ki piká bo ta awe. No ta importá kua iglesia bo ta bai. Pasobra e iglesia di Dios ta invisibel. Ora Dios yama den e yamada aki, tur esnan ku ta di Dios ta skucha su bos, i eseinan, iglesia invisibel, lo bira e iglesia remanente di Dios. Kende awe mi ta pusha un iglesia dilanti. Mi ta pusha esnan ku skucha Dios su bos. Mi ke bisa ku mi ta papia na fabor di niun iglesia. Mi ta tuma e responsabilidat di papia na fabor di shelu. E ora e historia lo ripití. Beibel ta bisa den prinsipio el a papia kontra Altísimo, el a persiguí e santunan di Altísimo i el a purba di hasi kambio den tempunan i den lei. Pa mira, i el a wòrdu entregá den su man pa tempu, tempunan i mitar di un tempu. Mi ke bisa bo ku e profesia di tempunan ta 1260 dia i den profesia ta 1260 aña i e kumplimentu di aña 538 pa 1798 era di skuridat ku nan a persiguí personanan ku kier a sigui Dios konforme Dios su boluntat. Historia ta bai ripití. So nan ta bai bisa esnan ku no ke uni, ku ta pa nan falta. Dios ta kastigá e mundu. Pero ya padilanti mi ta spierta bo ku no ta pa falta di Señor, no ta pa falta di e pueblo, ta pa falta di e enemigu ku ta provoká hende pa hende hasi kos kontra Dios. Tur iglesia tin hende bon, tur iglesia tin hende malu. Awe Dios ta yama for di tur iglesia. E ta yama for di komienso, e ta yama for di nos papa ku nos stima. For di tur pastor di tur iglesia pa bin i bira un tou i un wardadó. Pasobra salbashon ta pa tur. Nos no ta mustra dede, nos no ta mustra man, pero e salbashon ta keda amplio pa tur ku skucha. So Beibel ta bisa nos, i Beibel ta aklará nos, ku e yunan di Dios, nan ta skucha Dios su bos. Mi hermana, e kos ku no ta simpelmente e plaga, e, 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 e peso. E kos ta bai mas leu. Pero e informashonnan aki nos mester einan. Wak e kos ta solamente un wak e enemigo ta hari nos. Bo ta bisa un kapi kinan bo ta kana den un ko, pasa dentro ki koi den kas. E ta hari nos. E ta bon. Mi tambe ta hasié. So ta prekoushonnan ta. Anto pa mi terminá, e ta mustra bo algun kosnan importante. So e informashonnan aki nos mester einan. Pueblo Soberano a bisa cu nos mester bay bek na e locual cu Papa Francisco bin cune, esta e Sunday Law, caminda e mama cu tata ta haña un liber den siman, nan no traha binticuater siete mas nan ta haña un liber den siman cu nan tambe por dedica. I despues di esaki tin un deklarashon tan importante asina ku mi ta warda nan. E ta bisa nos atrobe Satanas ta trata di kambia e Sabat di Señor ta einan ke bai pa e adorashon di djadumingu. So e ta provoká e nashonnan. Wak e nashonnan ke un kambio, nan ke un solushon pa ku e pèst i ora tur tuma un desishon, ta tuma un desishon robes. Tur hende ta oportunidat di mira entre sabat i djadumingu. Mi ke bisa bo tur e kos ku por guia te akinan. Si Dios no intervení, si Dios no para den, esaki ta mustra nos ku nos ta yegando na final, na final di historia di mundu, pasobra ta aki nos ta bai. I último e ta bisa nos aki. E ora ei mi ruman, famia, bisiñanan, koleganan tur, tur e konklushon aki ta bai keda dos dos grupo di hende. Esnan ku ta warda e sabat di Señor i tur esnan ku semper den nan inosensia a warda e djadumingu. Mi pregunta ta awe, Bo a mira unda e enemigu ke hiba nos? E informashon aki nos no tin nan, pero nan ta di bala pena pa nos bida pa salbashon. Mi pregunta ta na bo awe, Unda bo ta pará? Dos kos e por hasi. Bo por skucha Dios su bos òf bo por rebeldiá kontra dje. Pero ta esaki ta bèrdat. Mi no por trese otro kos. I Dios a inspirá mi pa mi por trese, pa prepará esnan ku ta di dje pa nan skucha su bos. Mi pregunta ta awe, Bo ta un yu di Dios ku ta skucha su bos? Kada hende por respondé pa nan mes. E ora ei tur hende ta bisa por mira entre e bèrdat i e falsu. P'esei e virus aki a wòrdu introdusí pa Satanas pa mata e ser humano sin Dios i por último mata e yunan di Dios. Importante, wak e ta bis'ei nan. E shete último plaganan lo kai riba tera komo e rabia di Dios. Anto e ta puntra nos, Unda abo lo ta? Na kua banda? E ta importante e pregunta ei algu tur ku a siele. Apesar ku nos ta pasa den un tempu difísil, salbashon ta personal. Unda abo tin ku skohe? I Beibel ta bisa mi ku e yunan di Dios ta skucha Dios su bos. Bo mira akinan tur hende pará den rei di coronavirus ta biniendo. Kon mi por salba? Pero na e otro un un mesa ta skibí, Hesus ta bin pronto. Kon mi por salba? Nun hende no ta pará na e mesa ei. Tur hende ke salba for e coronavirus. Pero nun hende no ke bai na e bankete di Dios. Nun hende no ke hasi un preparashon pa asina ei prepará pa e pronto binida. Pero Señor ta hasi un yamada na abo, promé polítikonan, pa nos entregá nos bida na Señor. I despues ta pasa na tur es hendenan ku tur e títulonan ku nos tin. Ku hende ta sigui bosnan. Ta bosnan Señor ta yama promé. I despues Señor ta pasa na nos, hendenan humilde di tur iglesia, di tur religion kaminda Dios tin yunan di Dios, i e ta yama nos bini huntu pa bira un tou i tambe un wardadó. Mi pregunta ta awe, na unda bo ta para? Mi ke pa bo sa ku nos ta pará akinan. Na banda rèks, bo tin ku skohe pa Hesus i bai na e banda links, bo ta sigui skohe pa skohe pa sigui e mundu. Ora Dios a krea mi ku bo, El a krea nos ku un libertat pa nos skohe. E skohementu ta den bo man. Unda abo ta skohe awe? Bo ta skohe pa Hesus òf bo ta skohe pa e mundu? Ku bon Dios por drama su bendishonnan riba e pais akinan. Ku apesar ku nos ta den tempu sumamente difísil, ku nos no ta mira Dios, ku nos pa e bista spiritual i mira Dios move. Den e situashon aki, Dios sigui duna nos politikonan e animo, muy en espesial nos Minister President. Nos ta resa pa bo. Bo balentia a mustra nos ku bo ta kapas pa dirigi un pueblo i bo preokupashon ku bo a pone huntu ku bo crew ku Dòkter Gerstenbluth. Nos ta resa pa bosnan, pero nos ke urgi bosan tambe pa huntu ku e informashonnan aki pone un hende kapasitá pa duna informashonnan spiritual ku ta konkluí 100% di informashon, no solamente pa prepará nos pa kibou, pero prepará nos pa bida eterna. Ku bon Dios bendishoná nos. Mi ke terminá ku un orashon, gradisiendo Dios pa e mensahe djawe i ku Señor por pone su man riba tur esnan ku ta malu mundialmente i ku e mayoria por skapa di e malesa aki i ku nan por skohe Hesus komo nan Dios. Laga nos resa. Amante Hesus ku ta biba den alturanan di sielu, awe meinta Señor bo a skucha nos i bo a tende nos. Bo palabra a papia na nos kla. Señor, laga ku kada palabra ku nos a skucha por bira un fontein di awa biba den nos kurason i ku e por brota pa bida eterna. Señor, na promé lugá nos ke pone nos gobièrnu den bo man. Gabinete di nos minister president señor Rhuggenaath bendiciona na un manera cu bo so por bendiciona e gabinete aki. Yuda nan señor cu bo por capacita nan pa nan por sigui defende e pueblo aki contra e malesa coronavirus. Proteha nan i nan famianan, di la manera ku nan por sigui ku e ánimo pa nan por hasi e trabou aki. Muy en espesial dòkter Gerstenbluth i tambe ku su crew di tur e otro dòkternan ku ta aportá. Bendishoná nos hospital na un manera spesial, Señor, kada zuster, kada bruder ku ta ku ta traha na fabor di esunnan ku ta malu. I ku Señor por ultimo ta dos kaminda keda, Señor. Ku e manera ku e enemigo ta provoká pa asina nos tuma un desishon i e desishon ei lo no ta kontra, lo ta kontra bo pa asina nos uni den one world order i den un dia di adorashon falsu. Señor, nos ta papia kontra nun hende. Nos ta papia kontra e enemigu i protehá nos. E a introdusí e malesa pa e yega einan kaminda ku e por haña e yunan di Dios i persiguí nan. Nos sa ku nos lo yega einan. Pero Señor, nos ke bisa bo por ta nos no ta prepará. Prepará nos tambe, Señor, pa persiguishon. Prepará nos ku ora enemigu lanta den otro hendenan i ku nos wòrdu persiguí, ku nos bida por ta skondé ku Kristu den Dios. Keda ku nos na un manera spesial i ta ku nos na un manera spesial ta nos rogamentu, nos pidimentu huntamente ku pordon di nos faltanan. Nos ta pidi den e dushi tambe poderoso nòmber di bo Santu Yu, Kristu Hesus. Amen. Ku bon Dios bendishoná nos i manera semper Hesus a bisa, keda ku e pas di Señor den nos kurason. Dios bendishoná nos.